Kanchanpurni maimachi amanu yangi tongnai reang rono Chubakha khlaikya Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarman Thangnai kokti salo 1500 kg mairum te abun logi dalno khobai te bo dal bidalni chamung bo rohjaka Bubagrani bukhaktui tei tini phungo Bubagra belai khanak jagoi sakni hause refugee engei ma tongshibo hinai sakha bo saka chini hawo chung refugee engei ma tongmani abo thancha karini bagui se ungu hinai bini kaisa Facebook page o post khlai bo akokno saka bote bo saka phatarha eba Bangladesh ni phainai borok rokno se CIB ni bisingtui tongthai sinamoi rinani nayo hunke Mizoram ni phainai reang rok eba buru rok no tangai tiprao tongthai sinamoi rime tongnai teise borok ni bisingo kubang kukno dungbur ban kotor themani bagui se Mizoram thangai tongthai samnai rok mangno bisik haphang eba sarkar 2700 ekor jaga BSF firing range khlainani bagui jaga rinani bagui tiar engei mano hunke tangai chini tiprasa bosongni reang rok ni bagui tongthai sinamoi rime tongnai hinai Bubagra saka jora sokpaikya tabuno kok sanani chini reang rokno Tripura uno tongthai sinamoi denani ungtu nebo bosaka